Kisii County ekemanene gose na oborimo. Nare gotara eside eria gavana ne boyfriend yane tata agantebia inwe na abanto abamo mokonywomerana. Igo naki gekogera amanyete kero kagere Kisii County neyende ekaba araria kogicha momenye buya abanto baminto ntocha koirana ebina ekoti ntocha korwana abang'ina mokore ebiasara inche na omoyunwa oyo na omogare mbarwanerere monyore amache gavana oito abang'ina aba they need water ekero tokoirana ka twarosire echiro omogaka gagocha marogoba twamoa endagera eria totari korosia gose naki? Mbuya mono ee, nere tokorosia riko naende nere totari korosia tari bo? Bono gavana igo abanto baito bakeroka banyore amache gose naki chisitati?